Lapuak lapak. Eh, Super Win. Jan kau sabuik-sabuik itu lah, sakik kapalo den. Bukan itu dek kau. Den agak ragu jo masalah ujian den ko. Antah lai ka dapek ko lah di den nah. Den ko den takuik-takuik. Eh, ati cik, Pak. Jauh daripada. Harus sama nolong ko. Hah? Tak tahu den doh. Jadi mati polisi ko, jadi kuliah ko dah. Salah guru bawaan ko. Kan pernah jadi cip kopi ko mah. Malam. Di mana dia? Tapi mana boleh kuliah lai? Hah? Lai kuliah yo, Bang. Saya mangecek kami ndak kuliah, Bang. Rumah panjang nampak berapa hari nampak ka rumah. Eh, tapi daring, Bang. Iyo, Bang. Makan kami le dak, Bang. Dak mungkin kami ka malewat hari ado. Makan. Bang. Abang ka dalam, Bang. Yo, Bang, ka dalam, Bang. Ma cari bah. Pai dah saya mangani. Patang rabu-rabu yo awak eh. Mantap. Saya dak kaberang ya kan. Kalau awak rumah. Cubo lu je nak. Cubo lu. Ah. Eh, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan makan ni ya. Ai, baelok yo den. Amin. Apa? Assalamualaikum. Ui, lai dak ado urang. Eh, ado abang ganteng. Iyo. Ado apo, Bang? Cari siapo, Bang? Cari abang, ado abang, Sa? Ndak cari Sa, Bang, doh. Cari abang, ya, lu doh lah, abang, lu baru adik, eh, gitu. Eh, abang di dalam, Bang. Abang, cari paralu, Bang. Oh, iyolah tu, Bang. Saya bawa lu duduk lalu, Bang. Ayo, Sa. Iyo, Bang. Oh, duduk dulu, ya. Alhamdulillah, ya. Iyo, ya. Eh, baik-baik, ya, nak. Alhamdulillah, ya. Tek lah jauh, eh. Terserah lu lah. Ih, itu bana lah dia semua, Bang. Ya, rancak yang pi pamberang. Kalau buliah Bang tanyo, buliah. Anak ma? Cok, buliah. Nah, urusan dia, Bang. Eh, ndak, abang kan mananyo, eh. Kepo gitu. Kayak icik zaman now kini kepo. Oh. Esa! Oi, Esa! Kama kau? Kalualah kau, lah banyak ni di siko, ah. Sabar. Sa! Sabar, datang bali minum tu abang pakai. Nah, ada apa? Eh, Bang. Ha, abang ada. Abang masih main parabola, Bang. Ah, rusak TV tu. Iyo, ilang siaran tadi, Bang. Oh, itu. Ya. Manga bana Abang tadi tu? Dakek bana tadi kayaknyo. Masa lah carito ko? Dah lah, ado nanyo tentang Aulia. Jan dakek-dakek bana dah, Bang. Dah, Aulia. Ayo lalu, Bang, ai, saya bawa Abang, yo. Iyo, Sa. Ya, Bang. Kalau mau, Sa. Oi, eh, mangapa kau? Hah? Mangapa cari abang aja nah? Bukan dua dia, melihat. Indak pegang, ah. Kamu buat, eh? Indak. Tanang lah lu. Tuh, ada kaki, ada kaki, situ dulu. Ih, nama si kuku bangku tu situ dulu. Situ lah, dulu ada ni. Iya, iya, iya. Duduk, duduk, bang, sebelah. Saya duduk sebelah. Situ duduk, bang. Yo, tu. Buang je dari sekolah. Jadilah. Belang abang di petang, bang. Abang mah cakap abang-abang ko. Mah cakap abang-abang tadi. Ada yang mau tanya tu, ni, cik, ni, tadi. Bang! Ah. Lah, Bang, jan berang-berang juo. Ya, Abang ko lai. Yo, Isa, abang nak berang-berang lo lai. Tapi, Bang, jan ngado-ngado jo diak lai. Iyo, tanang lah, Bang. Lah. Aman lah tu. Nah, dia main HP ntar lo, main jackpot doang. Nah, tu dapek hoki hari kini ko. Baik, cek, Bang, Bang. Wah, ada 300 M tinggal ni. Nah, habis tu. Ketek je tu. Oh, banyak chip tu. 5 M. Wih, banyak mah. Ah, tu lebih banyak kawan awak patang tu ngapuak tu mah. Si bro awak patang tu yang Nan malalah jo Honda patang tu. Yang abang berang-berang patang. Nan kaja jo angkek kayu tu. Eh, jan berang sakali, tunggu lu. Banyak chip itu tu mah. 5 miliar. Dia dapek bang mintak itu. Dapek. Apa namanya kalau nama ke siko, eh? Tadi tunggu di, sabar lu ya. Jan berang abang dak? Dak, dak, dak. Wajah sanga tu jan dem. Ai, di, di, di. Cepek, cepek. Ih, supir ni tu. Kopi ciek. Tunggu, jangan apa, Bang. Cepek, telepon urang dulu lah, picik kuah. Halo, assalamualaikum, bro. Di ma, bro? Hei, di rumah ka di rumah, ha. Ma tu? Indak, ko ado abang patang tu yang berang-berang awak patang baduo tu mah. Bisa, Bi. Manyuruah ka siko, bro. Indak ado kan berang abang tu, bro. Ka siko lah, bro, lu. Tunggu di rumah abang tu, ah. Ah, jadi yo, yo baru tibo lu barunyo. Oi, oi. Ado adiak-adiak patang, cewek-cewek patang tu, ka siko lah. Ha, tu, ah, tanang lah, awak umbuk, eh. Ni pakak rasonyo. Ha, lah. Eh, bro. Oh, assalamualaikum, tunggu nah. Waalaikumsalam, Adi lah. Wah, itu lah. Oh. Ini dah kayak di pub dulu ada. Caliak abang deh, buat suku. Abang. Apa urang ni lah? Mulai tibo ni lah. Ada tibo, Bang. Go! Assalamualaikum. Salam. Pak. Ya. Apa nak berang-berang ka dia tu? Cik bro ko banyak, oh. Wah, buat cik. Abang iyo banyak chip dia, dia. Oh iyo, Bang, lah iyo. Banyak chip memang, Bang. Iyo. Iyo. Bang, habis chip, Bang. Tak, Bang, setia. Mintak esa, Bang. Iyo, jua, Bang. Bara jua ka, Bang? Buat 300 habis. Nak nampak bana, Bang, pegang patang kini lah mancari labo lo dari Abang. Iyo, weh. Kan dijua, bro. Kan bro suko kacang. Oh, nak dijua, Bang? Ah, tu? Wajar, Bang, lah. Iyo, Bang. Oke, Bang, ah. Masuk lah login yo. ID abang kan ado dos tu? Ndak ado je ID, Bang. Ayo tu ah, 5575593. Ha. Bara, Bang? Yo, bara B sih lah, 3B dia, 4B dia. Kok banyak mah? Ha, oke, Bang, masuk. Abang cek di inbox dia. Ah, langsung. Ha. Bara tingga cek, Bang? Abang oyak lu ah. Ha, dia, Bang. Ih. Mati ka turun di kalian mah. Wah, jangan tau. Bang pindah lu. Mati ka turun. Suka muka kau. Ha, dia, Bang. Situ, Bang, duduk. Yo, kan. Tapi situ, ah. Yo lah. Yalah. Ah, ko pun nyaman siko. Sinyal rancak tu, ah. Oh, jackpot, jackpot. Scatter, scatter. Scatter. Pakak. Alhamdulillah, bro, bro. Abang naik pai, bro. Adi ado, bro. Iyo, nak. Hah? Pai, Bang, ni, nak. Kesempatan, bro. Hah? Terus kurang. Ha, pandai, pandai-pandai awak, ah. Eh. Hai, manga duo-duo tu. Dia bali abang geser siko stek, Bang. Hah? Buliah kan? Buliah. Sini, bro. Nampak ya, Bang? Wah, abang ni sini. Ikut lah, abang ni. Gaduh eh, doh, tanang lah, cik, banyak, om, cik, eh, oh. Banyak. Ya, main aja lu. Hai. Hai, Sa. Oi. Ih, sombong eh. Satria. Awak yang nyapo, Satria yang nyapo ni, hei. Sa. Kau masih selalu kayak giko jadi. Wah, kan sakit kapalo Isa deh. Eh, kok si Aulia, kok ka paja kau? Kok si Abang, kok ka paja kau? Kok ciek paja kau? Cuma gaduah-gaduah dari masa mana, eh? Yuh. 1 hour later. Kita tutup mobilnya dulu ya, kita mau ke rumah Wan, ke sana ya. Iya, Mi. Nanti dibilang pula kita. Wan mah ya, tahu ni. Mungkin ini. Eh, kamanakan. Bilo Ado ka tibo kamanakan. Mohon maaf lahir dan batin, Wan. Aduh. Ama, ama apa, Ma? Oh, masih di rumah, nanti bentar lagi, lagi capek, Wan. Baduo aja sikonyo. Iya, Wan. Ada etek di rumah nggak, Wan? Ada tu siapa? Aulia ada di rumah tu. Sama Aisyah. Oh, gitu. Ya udah. Mana, mana? Kita masuk dalam. Iya, iya. Ya. Nanti minumnya minta aja sama Aisyah ya. Iya. Eh, eh. Itu ndak si Nabila nan pernah hanyuik di rayie tu, tu? Oh iyo, yang waktu itu, yang tasangkuik di batang aia. Ah, ah. Oh. Baru pulang dari Jakarta, pacar tu. Eh, gagal. Halo, Nabila. Hai. Eh, masih ingat, ingat nggak sama aku? Ih, yang mana ya? Oh, yang waktu, Ayo, ayo. Yang waktu kita main-main ke sungai itu. Ah, iya, iya, benar. Eh, ini ada. Lo mau pergi ke mana? Ah, kita mau pergi ke rumah Wan. Wan dulu, ah. Oh, oke. Kalian juga mau ke mana? Kita ada urusan. Oh, gitu. Ya udah, nanti kita cerita-cerita lagi ya. Sampai ketemu lagi ya. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padahal waktu pertama kayak kulit ubi. Eh, zaman sekarang kalau udah. Jangan sedih, kalian penasaran. Bentar ya, nanti kita kasih tahu. Tunggu, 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 tunggu. Ini siapa ya, Sa? Eh, iya, Bang. Kenalin, ini saudara kami dari rantau. Dia baru pulang, Bang. Iya. Kenalan dulu, kenalan dulu. Iya, kenalan dulu. Iya. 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 Bro. Sama-sama. Cantik, cantik, bro. Namanya orang dari Jawa. Iya. Rasa sama rantau, Bang. Udah. Kita aja lah. Ayolah, sampai lagi ya. Iya, ya, duduk, duduk, santai. Makanannya juga ya. Iya, tenang, tenang. Aisyah, kenapa ya? Iya. Oh, gitu. Eh, iya, Bang. Iya. Namanya tuh, nama siapa tadi? Oh, Nabila, wajar. Aku orang kampung, ya. Ih, enggak, saya udah, kampungnya juga di sini, tapi udah lama ini. Oh, gitu. Baru pulang kampung. Nah, nggak mau jalan-jalan dulu di sini? Banyak wisata-wisata bagus. Mau, tapi kita jalan-jalan aja, jalan-jalan kok. Baru tibo lah banyak jalan-jalan, minum lah dulu, ah. Ya, nggak apa-apa lah. Tuh, minum dulu. Kita malah jalan aja. Jadi jalan-jalan, kita lupa jalan-jalan semua. Jalannya lapor. Cemburu, Sa. Nyabang pula. Kan kita nggak tahu tempat wisata di sini, Sa. Nggak apa-apa. Minum, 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 minum. Minum, minum dulu. Minumnya pakai apa, Sa? Ya, gigi lah, lain. Nggak ada sedotan ya? Ya udah, sekarang aja. Iya, lebih asik. Ya udah, pesan gas, gas, gas. Hah? Tunggu, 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 tunggu. Abang cuma ada motor, nggak ada mobil. Nggak apa-apa, santai. Kita udah pakai sunscreen, nggak apa-apa. Beneran? Eh, bro, bro, bisa nggak, bro? Bisa. Ada cewek kenalan. Gimana sih? Level gua lu. Sekali, sampai. Dadah, ya. Titip salam sama Uwan. Dadah, ya, ya. Lebih hau lah. Jual mahal lo. Hau lah. Manga lah nangih-nangih urang tu? Oh, ado apo nangih-nangih? Rancak lai pai nyo. Rancak nan mano yo, Abang? Pado jadi kali pai nyo. Jadi kami cinta samo Abang ganteng. Ayolah, kanai alua taruih an paiman ko. Patang adiak den nyo alua. Kini kamanakan nyo lai. Yo paniang, yo paniang, yo paniang, yo paniang. Di baliak layar. Tenenenenet. Iya. Aku cantik kan? Ah, ini dia. Nak, yo, pas udah dia mah. Itu. Bisa dia ni luar. Yo, muncul. Dah wow, kau. Ayolah, lah, lah. Iya, awak pai ka rumah. Eh, kok awak? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukung terus channel ini dengan cara tekan like, comment, share, subscribe. Dadah. Cinto Basuik Saluik 2 telah habis ya, guys. Jangan lupa terus tonton channel ini. Erlan. Mantap.